Ba molo songon i hamu ma parjolo. I do tong. I do, hamu ma parjolo, sai mulak-ulak songon na mangusabotohon. Tes satu. Eta, eta, eta. Ndang, barak jongjong ma hita i sogot parangan ni ompunta Datu Samalanga da ate. Unang pola do i jabu be hita. Olo, ate, las ison ma hita sude manumpahi. Olo, jadi mauliate ma tutu tu Amanta Debata di godang ni pasu-pasuna na pinasahatna tu hita, dilehon do tu hita hahipason dohot las ni roha, boi hita tutu marnatampak dison i ma na mangadopi na pasahat batu ni sulang tu anaknami si Rudi, suang songon i nang tu parumaennami Serenauli boru Manurung. Ini kami dari Sitorus, tapi di sesi ini dari ompung kita Datu Samalanga ate. Jadi mauliate ma di Tuhan, nga las be rohanta tutu, mardalan ma angka ulaon habatahonta na naeng siudutanta dope nungkon on. Jadi ba tu hamu, ba anak niba ma ate ho, ate Amang Rudi, suang ni songon pahompunami dison. Dison jongjong do hami sian gompar ni ompunta Datu Samalanga, las sada ma hita dison sian Sitorus Kota Batam, unang pola annon sampe dua hali hita annon muse dison mangkatai. Jadi pangidoannami tu Tuhan i anggiat ma tutu sai dipasingkap Tuhan ma sude angka aha na taparsinta di hangoluanta on. Tarlumobi ma di hamu anaknami Bapak Rudi, suang songon i nang parumaennami boru Manurung ate. On do bulanmu hasian, on do bintangmu tutu. Marpinompar ma ho tu joloan ni ari on, dapotmu ma hasangaponmu, sahat ma ho annon tu na saur matua, sai maranak marboru ma anakta on, asa anggiat haduan boi angka ulaon na denggan na naeng sipasahaton hita angka na marsihaholongan, sai angka silas ni roha ma i ate. Jadi buat cucu kami, Rudi sama cucu perempuan Serenauli Manurung. Inilah Sitorus yang ada di sini. Kami bersukacita buat pernikahan adat Batak yang kita langsungkan hari ini. Memang secara agama Muslim sudah dilakukan akad nikah, ijab kabul yang sudah dilakukan beberapa hari. Tapi yang namanya orang Batak ada dua syarat keabsahan pernikahan orang Batak itu ada dua. Satu, pernikahan yang sudah dari agama, dan kita di sini dari pasu-pasu dari hula-hula Manurung, itunya baru sah pernikahan adat Batak. Jadi itulah kami di sini turut bersukacita buat pengantin yang berbahagia. Ini pesan opung untuk Rudi, karena hanya kamu anak bapakmu satu-satunya. Mudah-mudahan nanti kamu dapat anak 10, putri 10, jadi 20, biar banyak cucunya bapakmu ini, ya. Amin, amin. Jadi itulah, selamat berbahagia buat cucu kami. Semoga jadi keluarga sakinah, mawadah, warohmah, ya. Amin. Tuhan memberkati pernikahan kalian, Amin. jadi pernikahan yang langgeng, tetap bersukacita, tetap hormat sama orang tua, biar dapat berkat daripada Tuhan, ya. Amin. Jadi sekali lagi, selamat menempuh hidup baru. Hupasahat tingki on tu abang nami. Mauliate di hamuna amanguda nami, ate, hasuhuton, rap suhut do ite, ai hamu ma hasuhuton bolon. On ma hita na adong di Kota Batam na humaliang on. Marlas ni roha do dohot hami, di gokhon dohot joujoum, tu hita saluhutna, boru, bere nang ibebere. Amanguda, molo tung songon on pe, di parronami, unang ma mangkurangi di roham. Naung dison ma hita saluhutna pomparan ni ompunta. Ate, di tangiang nami, asa siganjang umur ma hamu tu joloan ni ari on. Gabe keluarga na berbahagia ma nang ianakhonta. Molo tung songon dia pe na boi hupasahat hami, songon tumpak nami di ulaon na pasahat batu ni sulak hita tu hulahulanta raja i Manurung, uli las ma rohamuna. Juga sedikit lagi buat anak kami, juga menantu kami, Sere. Sere. Sere Nauli, listen to me. Dengar kan? Jangan mertua ngomong nggak didengar. Itu nggak benar, ya. Mertua ngomong harus didengar dan disimak. Inilah kami marga Sitorus. Yang pasti marga Sitorus itu ganteng. Itu su pasti itu. Yang kedua, marga Sitorus itu orangnya sangat baik. Iya. Menyala, sangat baik. Amin. Iya. Amin. Ini mertuamu ini kelihatannya ganas ini. Dari wajahnya agak garang. Tapi begitu sama istri, iya ma. Iya, begitulah inang ya. Nah, tapi anak kami itu lihatlah senyumnya. Untuk itu doa kami, keluarga kalian jadi keluarga yang berbahagia ke depan. Tidak ada perceraian kecuali oleh kematian. Ya. Jadi, asi ma roha ni Tuhan, hatop ma hamu diriliti andormuna. Bahasa Indonesianya, cepat dapat momongan.